Мӗнпур ӗҫе халӑхпа пӗрле Вӑрнар районӗнчи Пуканкассисен ҫакнашкал ырӑ йӑла пур. Ялта тирпей-илем кӗртмелле е уяв ирттермелле никам та айккинче юлмасть. Пуканкасси пурнӑҫӗпе сюжетра паллаштарӑпӑр. Ялта килӗшӳ пулсан ӗҫ те ӑнса пырать. Ҫакна Пуканкассинче пурӑнакансем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла кунти хастарсем ял канашне йӗркеленӗ. Ӑна ертсе пыма Виктор Анисимова суйланӑ. Пӗрле пухӑнса ҫынсем ялта мӗн тумаллине татса параҫҫӗ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене тата хыпарсӑр ҫухалнисене асӑнса лартнӑ палӑка кӑҫал ҫӗннипе улӑштарнӑ. Ку пысӑк та пархатарлӑ ӗҫе кашни ҫын хастар хутшӑннӑ. Малтан нимелле укҫа пуҫтарнӑ, унтан ушкӑнпа палӑка вырнаҫтарнӑ, ун таврашне тирпейленӗ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсам эп калап хам пирӗн ялта питӗ нумай. Эп ӑна пӗтсе ним те туймас. Ҫынсене ыйтан та тӑвай ҫавна тӑватпӑр. Виктор Николаевич, тумалла-и? Тумалла, тӑватпӑр. Никам та паянхи куна эп пыримас, эп тӑвимас тесе калакан халӑх пулман пирӗн ялта. Ял ҫынни ытларах ҫӗр ӗҫӗпе пурӑнать. Сӑмах май, Пуканкасси таврашӗнче хыт-хура ашкӑрса ларакан лаптӑк ҫук. Пай ҫӗрӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Тыр-пул, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Пирӗн таврара ӗнтӗ тата каласан, пушӑ выртакан ҫӗрсем те ҫук. Веҫ пурте ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен пайӗсене илнисем пур, техникӑсем нумай тытаҫҫӗ вӑт ялта. Ӳркенсе ним те пулмасть, малах тапӑлтататпӑр. Ӗҫлеме ҫеҫ мар, савӑнма та пӗлет Пуканкасси халӑхӗ. Кӑҫал акӑ ял уявне йӗркелес тенӗ. Урамсене хитрелетрӗмӗр, халӑхсене кил умӗсене тасатма хушрӑмӑр. Ну, питӗ хавхаланса хатӗрленсе ҫанталӑк лайӑх пултӑрччӗ анчах тесе тӑтӑмӑр. Ҫанталӑкӗ пире саврӗ. Шӳрпе пӗҫертӗмӗр, салат сӑри вӗретрӗмӗр, хӑнасене йышлӑ пухрӑмӑр. Ҫавӑн пек вара халь халӑх ҫине пӑхатӑп та ҫак илеме курса чун-чӗре хӗпӗртет. Уява пухӑннисене пултарулӑх ушкӑнӗсем ӑмӑртмалла тенӗ пек юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Ял ҫыннисем те маттур пулчӗҫ. Пӗрисем хӑйсем ҫырнӑ сӑвӑсене вуларӗҫ, теприсем юрларӗҫ, камитсем кӑтартрӗҫ. 91 ҫулти вӑрҫӑ ветеранӗ Виктор Анисимов та сӑмах илчӗ. Лайӑх, туслӑ пурӑнӑр, нумай пурӑнӑр. Алӑстисен куравӗпе кӑсӑкланса паллашрӗҫ уяв хӑнисем. Пуканкассинче хӗрарӑмсем ӗҫсӗр ларманни куҫкӗрет. Тӗрленӗ, ҫыхнӑ, вӗтӗ шӑрҫаран хатӗрленӗ япаласем пӗри тепринчен хитререх. Ал ӗҫ тӑвакансем питӗ нумай. Ак кунта халь вӑл Семенова Зоя питӗ бисерпа ӗҫлет. Сорокина Наташа ҫыхать те вӑл, бисерпа тунисем те пур ун. Пуканкассинче юрра-ташша ӑста ҫын нумай. Хӑй вӑхӑтӗнче ялта Чашма фольклор ушкӑнӗ пулнӑ. Анчах икӗ ҫул каялла ялти клуб ӗҫлеме пӑрахнӑран вӑл саланнӑ. Ӑна халӗ ҫынсем ҫӗнӗрен пуҫтарас тӗллевлӗ. Хуҫасӑр юлнӑ клуб ҫуртне те ял канашӗн хастарӗсем хӑй хӳттине илнӗ. Уяв тӗлне ӑна тул енчен сӑрласа илемлетнӗ. Халӗ Пуканкассисем ҫурта тӗпрен юсама тӗллев лартнӑ. Ҫакна тума халӑх пуҫарӑвне ӗҫе кӗртмелли республика программи пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ял уявне вара йӑлана кӗртесшӗн Пуканкассисем. Ӗҫре те, канура та пӗрле пулмалла теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.